Мен қызмын, сатылбаған, сатпаған. Мен қызмын, бабан атын сақтаған. Ата жұртқа жасысам деп, беремге. Ардылай, чоң қазаққа аттанам. Мен қызмын, асман жерге жашташмын. Езеркімен, келечекмен, мақсатмын. Қылыдағы, қыл шайғанын қалыбайым. Қыршылдаға, қырғыз деген жақшатты. Мен қырғызмын түгендерді түтегін. Мен қырғызмын жоқпыларды күшегін. Мен қырғызмын тарқым бар, тілім бар. Мезгіндінде ойчығы түзегін. Мен қырғызмын жөне көрімін ұлымын. Мектің берет әчен азап ұлымын. Қылымдарға ұлап кетер дағыда. Қырғызмын әрманызға мұнымын.